lagi sama Dede Senja. Hari ini Dede Senja ada di Toeng. Masih tetap diam aja Dede Senjanya. Kita lagi ada di Dago Dream Park. Kita mau jalan-jalan, ada Dede Senja. Hai. Hai, no respon. Ada Atria juga. Sama juga no respon ya. Oke deh, yuk kita naik. Mana mobilnya? Belum dateng. Dek, mau naik mobil warawiri? Halo. Halo. Aduh, masih loading. Tetap tiap kali ngevlog tetap loading dulu. Pemanasan dulu sampai 10 menit, 15 menit. Hai. Kasih senyumnya dong buat mama. Mahal. Mahal. Mahal, senyumnya mahal. Dek, ini gimana? Senyumnya udah keluar. Woi. Udah dapet tiketnya? Akhirnya yang ditunggu datang juga. Mari kita naik. Hai. Ya, tunggu lama. Berangkat. Nah, Dede Senja mundur. Mama maju. Gimana ini? Pegangan deh sama papa deh. Tapi kenapa kamu Geser ke papa. Geser ke papa. Takut jatuh. Dedenya sebelah sini, Dek. Stop, stop, stop. Goyangnya goyang-goyang. Goyang-goyang. Dede Senja. Dede Senja berpetualang dengan papa. Weh, dadah. Dede Senja, seneng gak? Seru? Dede Senja hebat, berani. Dek, gimana rasanya? Seneng nggak? Takut nggak? Mau lagi? Bajunya gitu sayang. Angin. Seru ya Dek? Mana papa? Dede tegang nggak tadi? Hah? Enggak. Biasa aja. Mau lagi? 4 putaran lagi? Wow. Biar lama. Wih, ada Dede Sakti.
Ede. Pakai dulu helmnya biar aman. Desenja siap bermain sepeda. Kegedean. Yang paling kecil. Paling kecil. Gak apa-apa. Udah dek, cukup dek. Ya, ya. Kita pilih sepedanya. Dede mau warna apa sepedanya? Tuh ada yang warna pink dek. Atau mau yang warna hijau? Pilih warna pink aja. Tuh ada yang biru lebih kecil. Mau yang pink aja? Boleh, boleh. Tapi nggak rata. Boleh lah. Cobain dulu aja. Coba. Goyang-goyang tuh. Dede nggak akan berani. Ayo balapan sama Desenja yuk. Sama mama. Dek naik dek. Sayang. Helmnya dipakai. Nanti sama orang lain. Mas yang biru itu mas. Yang mana, Bu? Oke dek, naik dek. Yang besar. Ayo dek. Ini kecil kok. Siap? Yuk. 1, 2, go. Ayo. Ayo, yuk. Senyum dong. Kasih senyum mahalnya mana? Ayo balap-balap. Dedenya lihatnya ke depan sayang, konsentrasi. Dede, hati-hati dek. Seru nih buat anak-anak nih. Tadi kita udah naik ATV, sekarang naik sepeda. Desenja bersemangat mengayuh sepeda dengan helm yang kegedean. Tapi dia sepertinya suka dengan warna helmnya ya, warna merah. Aduh, ya tanjakan Desenja. Iya, terus dek. Iya, nanjak dek. Perlu bantuan? Perlu bantuan nggak? Iya. Sini. Iya. Yo. Aduh, mundur lagi. Yo, sini. Iya. Yo. Wah, hati-hati. Dede Senja meluncur. Belok deh. Iya. Ayo. Dedenya konsen lihatnya ke depan sayang. Ayo. Perlu bantuan lagi? Iya. Aduh. Bentar. Dek. Tarik lagi sama mama. Bentar. Jalannya menanjak, jadi harus dibantu sama mama. Desenja. Sudah cukup bantuannya? Oke. Maju. Mana ya? Atria mana ya? Ya, Desenja. Kring goes. Kring. Soundtracknya mama. Deh mama, nyanyinya enakan nggak? Nggak. Jangan komplain ya. Stop. Belok kiri. Dorong. Ayo, goes. Say hello. Senyum. Ayo. Wahananya tutup jam 5. Desenja udah berani sendiri. Yes. Cuman ada di tanjakan jadi harus dibantu. Yuk. Waduh, di setiap tanjakan ini harus didorong.
Didorong, didorong, didorong. Yuk. Meluncur. Hati-hati, Dek. Halo. Lagi. Yuk. Yuk, yuk, muter lagi yuk. Oke, Dek Senja berani. Oh, jepitan. Ayo, naik Kak. Sini berdua. Berdua? Ayo, Pak, naik. Kemana? Dulu, Pak. Dah. Ayo, Bapak Satria. Ayo, Ya naik. naik bersama Ibu Senja. Oh iya, nggak usah pakai ini. Ini deh, yang ini yang di foto, yang menjadi tukang becanya. Ayo. Ayo, sama Bineng. Ayo, Aja di sini nanti ya. Bu, mau kemana, Bu? Ini beca mahal loh, Bu. Kemana? Bandung. Pulang aja, Cimahi. Apa? Aku kan soalnya belum pernah ya. Jadi apa? Pas ngeremnya susah. Ya. Aduh. Nare. Hah? Bener lagi. Aja sini. Berat. Aku aja. Hah? Aku aja. Masa? Mm-mm. Bentar. Tapi seru kayaknya. Dorong dulu dong, Pak. Bentar dulu. Bentar. Aku pasti bisa. Dek. Mama pasti bisa, Dek. Bentar. Ternyata jadi tukang beca capek juga, pemirsa. Sah. Masa sih? Berat tahu, Mama. Kalau kata aku. Aku aja sini. Aduh, jatuh. Papa tolongin dulu, Pak. Tuh ada. Ampun ah. Sini. Papa aja yang jadi tukang becanya ya. Ya. Dia mau ada diceritain. Hah? Apa? Mau diceritain langsung lari. Tapi berat loh kan? Kirain aku teh hampang. Ayo. Stop dulu, papa dulu. Ya. 1, 2, Ji. Ayo Bang Beca. Ayo mau beca, Ji. Ayo. Hidayah. Ayo. Wah, ternyata Papa juga nggak kuat ngegoesnya. 1, 2, 3. Keluarkan tenaga. Iya. Mama sudah menyerah. Berat. Kirain teh hampang. Aduh. Mama sudah menyerah. Sekarang giliran Papa dengan 2 penumpang. Ada tanjakan lagi. Papa juga tidak kuat di tanjakan. Kenapa? Kagok ya? Ngeremnya kagok ya? Ayo Bang Beca. Aduh. Hai. Aduh. Udah nyampe belum, Bu? Udah nyampe belum? Dah. Belum, oh masih jauh katanya. Selamat berjuang, Papa. Aduh. Aduh. Becanya mogok. Becanya mogok. Becanya mogok. Dah. Meluncur. Sepertinya Desenja senang dan gak mau berhenti. Dadah. Papa olahraga apa?
Olahraga lumayan. Berapa kalori? Istirahat dulu. Push. Ada Papa, bagaimana pendapat Anda tentang pengalaman menarik beca hari ini? Pengalaman yang berharga. Dan tidak terlupakan. Berat. Dan tidak akan pernah mau lagi. Masih pegal. Teh Senja. Teh Senja. Senang naik beca. Apalagi Papa yang goes ya. Iya. Muter-muter tadi berapa keliling, Dek? Ada 4 ya? Lebih ya? Aduh, Mama tadi nyerah, Dek. Ampun. Berat, padahal isinya cuma Dede aja. Adik ya? Pak, adik juga berat kan tuh? Mau naik sepeda lagi nggak? Mau? Yuk. Senja lihatnya ke depan, Dede. Sudah mulai berani sendiri. Dede lihatnya ke depan ya. Siap-siap Mama mendorong lagi di tanjakan. Wah, Mama ketinggalan. Wah, Mama ketinggalan. Mama ketinggalan Dede Senja. Dede Senja ngebut nih pas di tanjakan. Iya. Wis. Hebat, tidak perlu. Dede lihatnya ke depan, ke depan. Aduh, Mama khawatir dengan Dede Senja. Ayo, Aa. Ternyata dia sudah bisa. Wis. Dede Senja. Hati-hati deh, hati-hati. Wah, Dede Senja udah mulai enjoy nih. Hati-hati deh beloknya deh. Dede Senja berhenti dulu sebentar. Hebat. Udah bisa ngerem. Mama kaget. Kirain mau nabrak Mama. Pamit dulu yuk. Nanti udah pamit baru ini terusin main sepedanya. Oke? Oke deh teman-teman, Dede Senja mau lanjut lagi main ya. Seru banget main sepedanya ya. Ya. Jadi mau lanjut mainannya, main sepedahannya. Makasih udah nonton video Dede Senja. Jangan lupa